semakin larut. Manarimo kabar nan urang sampaikan, mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dei den bansai di parantauan, dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam. Bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subarang denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampan takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dei dui den bansai di parantauan, dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam. Bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subarang denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampan takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah